Je suis arrivée en France il y a 12 ans. J'étais contente de partir pour la grande aventure, d'habiter près de Paris, cette ville qui évoque tant de romances. Je me sentais prête, après tout, j'avais déjà fait 4 ans de français. Je découvre que la vie en France n'est pas une vie en rose. Le transport public, l'administration française, ou juste la fatigue de ne jamais entendre des English, d'être handicapé par un accent, de ne pas pouvoir aller plus loin que les conversations simples. Mais petit à petit, le français devient naturel. J'apprends à aimer le fromage, le pain, la tarte aux pommes. J'apprends à faire des blagues en français. J'apprends à ramer, je voyage, je redécouvre la beauté dans le monde. Je suis chanceuse de trouver de bons amis. Je suis confrontée à leurs idées, parfois complètement différentes des miennes. Je suis poussée à grandir, à être plus sûre de qui je suis et de qui je veux être. Je découvre qu'il est possible de me sentir chez moi, loin de mon pays. J'aurais peut-être pu apprendre tout cela ailleurs, même en restant à Singapour. Mais ces 12 dernières années, de toute façon, j'ai beaucoup souri, beaucoup pleuré, et j'ai pleinement vécu.